အလောသောတရားချစ်ခင်သူတော်ဆင်ပြားဓမ္မသဘင်မစခင်မှာ31ဘုံအရ10မြင့်နာအနန္တစัจချဝလာ၌ရှိရသောအနန္တသတ္တဝါတွင်ဘေယခသိကင်းငြိမ်းကြစေဖို့ဆေယခသိကင်းငြိမ်းကြစေဖို့နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြစေဖို့မေတ္တာဓာတ်တွေပို့လို့ကြအောင်မေတ္တာပို့စာပိုက်ကလေးတွေပေါ်ရင်ဆိုပေးတဲ့နောက်ကလိုက်ပြီးတော့တစ်ခေါက်စီညီညွတ်ညွတ်ဆော်လိုက်ကြပြီးတဲ့အခါသုံးခေါက်စီတပြိုင်တည်းထဲမေတ္တာပို့ကြရမယ်ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာမေယံကွမ်းချမ်းသာကြပါစေမေတ္တာနှလုံးကိုစီသုံးရှင်ပြုံးကြပါစေမေတ္တာယံသူဒေါသမူအပူကင်းပါစေမေတ္တာရေစံကိုယ်စီဖြင့်အချမ်းကြပါစေခန္တီဣယံဒသမံတွန်းလှန်နိုင်ပါစေခန္တီနှလုံးအစင်သောရှင်ပြုံးကြပါစေဓမ္မေတ္တာစွမ်းကဘာလွမ်းငြိမ်းချမ်းကြပါစေမေတ္တာနိသာကရလောကေသမ္မာပါတုဒုက္ခံကရောမေတ္တာတိတလရံတိဟိဒုက္ခံတုဘုသိတာပဇာလောကေသတ္တဝါအလီလီခောမိပောလလောကတကဘာတွင်၌မေတ္တာနိသာကရောမေတ္တာအေလုဖွင့်ဖြူပဝင်းငွေလမင်းကြီးသည်သမ္မာသတ္တဝါတွေအိမြစေဘုအတယေရှင်ကကောင်းမွန်စွာဒုက္ခံကရသူလင်းဝန္တာငါလဲရှင်ပြုံးနှလုံးစိတ်ဝမ်းလမ်းလာယခုချမ်းသာကိုပြုလျက်
Badu yang legen wibile makha iya bo shumya adaye thumba baze tadi. Meda di dalaran dihi meda puileya aida saundi ayam waro pye. Meda di dalaran dihi meda puileya aida saundi ayam waro di. Pothi da pong pong luan thong muan bala thi dwe agong da. Basa kapa khipwe bie bie nai di ne miya swa tata wadho di. Dukha du go se ikha bhiyan kwa yue. Wan ta da kwa chan ta japa se gong da di. ဒါတော့ရရှိစေတခုနှစ်ပြသလာပြီးရောချောက်ရညာကျန်ကာလကိုးတန်ရေချိန်မှစတင်လို့ရာကုန်တိုင်းတော့ပုံမြို့နေထေရဝါဒဗုဒ္ဓသာသနာထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ရေးအသင်းကမင်းနာနာလက်မှတ်ကြီးရဲ့မြို့နယ်အာကစားကွင်းမှာ စေဉ္ဇင်ပါတဲ့သီရကုဓမ္မသဘင်ကိုယခုအခါမေတ္တာသီသမေတ္တာပရဏာနဲ့စတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မသဘင်ပွဲသောအခေရောက်ရှိလာကြကုန်သောတရားချက်ခင်သုရစင်ပရိသဘောင်းတော်နှင့်တကွ 32 ပုံအယဆယ်မျက်နာအနန္တစัจ္ချဝလာနဲ့ရှိကြသောအနန္တသတ္တဝါတွေဘေးကခသိကင်းကြီးကြပါစေဆေယခသိကင်းကြီးကြပါစေနှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေလို့မေတ္တာဓာတ်တွေးဖြန့်ဝေပြီးတော့ဓမ္မသဘင်ကိုစတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မသဘင်စတင်ဖွင့်လှစ်ပြီးလို့ဖွင့်လှစ်ကြောင်းကြေညာတဲ့အချိန်ဟာဘုန်းကြီးရဲ့နာယီကတော့ 9 ရောက်သွားတယ်เนาะကိုနာကြီးခွဲလူလူပေါ့ဘုရားပရိသတ်ဘယ်ချိန်ကထိုင်ဆောင်နေလဲမသိဘူးအတော်ညောင်းရှာပဲအေးမိမှလဲဆိုရတယ်ထိုင်ဆောင်ရတာသိကြတော့အညောင်းမိမှလဲကြောက်ရတယ်အဲ့တော့ခုပဲရေစဲချပြီးကြောပွဲသိမ့်ပြန်ရင်အကောင်းဆုံးပဲမဟုတ်လား ဒီလိုကြီးကတော်တော်ရှန်သွားတယ်เนาะတော့ပုံမှာရေရှန်သွားတယ်ရာလသာသူရကောင်းနေဒါနရဲ့စွန့်ဤတတ္တိအကြောင်းကိုနည်းနည်းပြောမပြောမယ်ဒါနဤစွန့်ဤတတ္တိเนาะဒါနံသက္ကသသောပါဏံ ဒါနပတိယမုဒ္ဓမံဒါနံဥစုကတံမေကံဒါနံမောက္ခပဒံဝရံဒါနလူဒါနမသမယဟာသက္ကသသောပါဏံနတ်ပြည်တေကျောင်းဆောင်တံလေကားထောင်ထားတာနဲ့တူတယ်တော့ဘုန်းကြီးဒါနဆိုတာဘာနဲ့တူလဲ နဘီတက်ဖို့လေကားထောင်ထားရတဲ့ဒူတယ်အလုံးတက်ဖို့အစင်းသဖြစ်သွားပြီရေလူအကြည့်ကျယ်လူလိုက်ကြတာအပေါ်တက်ရှင်ရင်ဘုရားတို့ပြိဿရှင်းတယ်เนาะဇောင်းတန်းလေကားလေးရှိရတယ်ဘုရားတို့ဒီ state ပေါ်တက်လာတဲ့တော့လေကားတက်ကလေးတွေတတိပိတွေတက်မှာအပေါ်ရောက် အဲ့ဒါအနတ်ပြည်မြန်မာပြည်အပေါ်ကဘုံဘဝတွေကိုသွားခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒါနလှေကားနဲ့တက်တမ်းမြတ်စွာဘုရားအနာတပိန်သတိကိုဟောတယ်တခြားတခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲဒီလိုပဲသာမန်ပရိသတ်သာမန်ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်ဒါနကထာကစပြီးဟောတော်မူလေးရှိပါတယ် ဒါနံသက္ကသသောပါဏံဒါနလူဒါနငါသက္ကသသောပါဏံနဗ္ဗိတေကျောင်းဆောင်တံလှေကားနဲ့တူတယ်ဒါနရဲ့ဂုံကြီးက
Bawa tetang dalam bau beritai aludana bujara haba barele saundang lega taunjara. Ini dira berarti desa saya itu dua bunga dana lega go nabi edhi taume. Biama biedhi le delu yare boi biobiama. Nadega dana batiya maudama dana ludana ngaudama momya sada batiya bawa kayi mayika tautane dure bawa kayi ma ludana ha balautane dure yika tauta kayi doye yika taut no. Sāsīyā atāula, dhamahau, paisāntāula. Āni atākali gāngāng pāma, kāpāmāngli pāma, kāyīkā chāntāre li. Pāyīrā parīntā dhāyāme dhāntarā kāyīhā. Pāyīrā pīsāume sūrā kāntā chē shībīlā. Endless, no? Asaumishīv. Āni asaumamīne dhāntarā. Daya me kaisa ha, yekha dhokhali pa ma, kayi dhwa chanda lai me. Ludana ye swanyi dhati, no? Wa kayi ye, yekha. Nadega dana uzuka dhammeka, dana ludana di uzuka dhammeka, nipa kayi gu pshyam danzire. Ludana bhyujara ka nipan kayi go bhabhya se le pshyam dan se re. Na nama le jara bhabhya le dana maukha badamara. Dana ludana ka vara mumya swada maukha badam. Bhava twempa go le ude se le me. Bawa dandra ye trapa ko lebe ludana ka ude bire. Reda nale po mbakebu. Te ludana di nabi de po bale saunan lega. Ne ludana di bawa khayi de leya umadu babye le ye khadau. Dunga ludana ha babye de rele. Ne ba khayi go pshaun tan zire. Le ludana ha, bawa dandra kayi go, paisi dala, trapa go, bopi dala, dana ye goyi go, lemyo le mata. Era miasa biya, badu khoda le so ye, horari ye miya iro shira bo, bo iro ka anada bengo yuipyoma. Anata bendika tathe, ponyi padalo alam pasa, anata bendika piyampapao, eri tathe ko hore, tachapa ko rele hore amyayive. Anata sore salonga, agoya me lu adebe ya, alam shivu, aim shivu, Enak dego hobi, enak bega dambi dema. Alam mesir bogor ego jobless call. Oh, eh mesir bogor ego homeless call. Alam leme cedalam eh dah demari. Dunia bera gana mio biro jondalu sada ni de bogori. Kogoya me bogorego tamen chwere dathego anata bendika dilopha palat. Miasa baya mapuenge ngarega. Kodala daye miura dhavadhima du era launira. Miasa baya ne dwego madwe debu. Paya sore adhantang machabu debu. Buddha Bhada Pshipho Aweji, Buddha Bhada Mahavu. Era Dhaweti Ma, no? Duya Mipa Nabhaka Dugo Bedhare Namega Anata Bindika Mahavu.
သူဒတ်တာဖတ်လိုက်ငယ်နာမည်အမေနဲ့ဖေပေးတာဗါတယ်လေသူဒတ်တာဒါပေမဲ့သူဒတ်တာနာမည်ကိုတမျိုးလုံးတနည်းလုံးဘယ်သူမှမသိဘူးခေါ်လဲမခေါ်ဘူးဘာခေါ်လဲဆိုတော့ခေါ်ခေါ်ရမဲ့တွေကိုထမင်းကျွေးနေတဲ့သတိအနာထပိဏိကအဲ့ဒါကနာမည်ထွက်နေအဲ့ဒါကပေါ်ပူလာဖြစ်သာဝတိမြို့တကားပေါက်၄ပေါက်မှာအလှယုံကြီးတွေထုတ်ပြီးတော့နေ့တိုင်းကျွေးနေတာအနာထနာပိဏ္ဍံတတတိတိအနာထပိဏိကောကံကံကြီးအကျိုးလည်းဘာမှမသိဘူးနတ်ပြည်တို့နိဗ္ဗာန်တို့လည်းသူနားမလည်သေးဘူးဖရတရားလည်းမနာဘူးသေးဘူးအဲ့ဒီချိန်ကအလှအကြီးကျယ်လုံးနေတာဆိုတော့အနာတပင်ရဲ့အလှဒါနဟာခုနဘုန်းကြီးပြောခဲ့တဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးတွေကိုဘာမှမသိဘဲနဲ့လှူးနေတာအဲ့တော့ဘုန်းကြီးကဒီလိုပြောခြင်းနဲ့ကရုဏာဒါနဘာဒါနလဲအေဝဒနေသီတာဝဒနေသီတာအဲ့ဒါတွေဘာမှသွားမပြောနဲ့သူမသိဘူးခေါ်ခေါ်ရမယ်အလုံးမရှိဘူးအိုးအိမ်မရှိဘူးအဲ့ဒီလိုလူတွေဘုန်းတော်ရာစကားတွေဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုကျွင်းနေတာဟာကရုဏာကရုဏာဆိုတာကဘာလဲလို့မေးရင်ဘာရာဒုက္ခကိနာတိဟိတတိဝိနာသေတိတိကရုဏာဘာရာဒုက္ခသူရမရေဒုက္ခရေကကိနာတိဟိတတိဝိနာသေတိပယ်ဖြောက်ပေမယ်သူရမရေဒုက္ခကိုပယ်ဖြောက်ပေးလို့တဲ့စိတ်ကိုပြိတ္တရေဘာလို့ခေါ်မဲကရုဏာခေါ်မဲအလုံးပြောဘာလို့ခေါ်မဲဗရဒုက္ခေတတိသာရုဏဟရိယကမ္ပနံကရောတိတိကရုဏာစာစရာမရှိဘူးအောအိမ်မရှိဘူးဒီလိုလူတွေမြင်ရကြရရင်သူစိတ်ထဲမှာထိခိုက်အဲ့ဒီစိတ်ထားမျိုးကိုကရုဏာအဲ့ဒါသုံးရကရုဏာဒါနနေပေါင်းများစွာပြုပြီးတော့နေနေတာမင်းရဲ့ခံမှန်းကြည့်တယ်နော်တပြည့်တပြည့်ဘုန်းကြီးတို့ပြိဿနန်းလည်သွားလိမ့်မယ်သူအသက်ဟာမြတ်စွာဘုရားထက်အသက်ကြီးတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဘုရားမပွင့်သေးမီတဲ့ကိုကသောတလတဲ့ရဲ့မျိုးတော်သာဝတိမှာသူဘာဖြစ်နေပြီလဲအလှလုံးနေပြီလေဘုရားဘူးရတာနာရတရားနာရတာသူဘာမှမရှိဘူးသူရဲ့ထူးခြားကြဲကလေးတစ်ခုနော်ဘုရားနဲ့တွေ့ဖို့ကန်ဆတ်တာလေးတစ်ခုပြောမှာသူကကောသလတရဲ့မြို့တော်သာဝတိသားမဂဓတရဲ့မြို့တော်ရာဇဂျိုကသထေးတယောက်နဲ့အနာတပိန်သာဝတိသထေးအနာတပိန်နဲ့အပြန်အလှန်စီးပွားရေးကိုလက်တွဲလုပ်ကြတာစေဝါရဲ့လက်တွဲလုံရင်လုံရင်နဲ့သူတို့ဘာဖြစ်သွားလဲလို့ဆိုတော့အနာတပင်ရဲ့နှမကရာဇဂျိုသတိနဲ့ညားသွားတယ်။ရာဇဂျိုသတိရဲ့နှမကအနာတပင်နဲ့ညားသွားတယ်။နှမချင်းလဲပြီးတော့လက်ထလိုက်ကြတာ။ဘဝသန္တရာမှာစမ်းကြတယ်။အညာပြောပြောရင်မောင်းလဲနှမလဲတဲ့။အဲ့တော့မကြမကြသာဝတိကသတိအနာတပိန်ဟာရာဇဂျိုရောက်ရောက်သွားတယ်သူရောက်ဖအိမ်သွားစီးပွားရေးလုံးဖို့ဂိုင်ပဲအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကဘုရားဖြစ်ပြီးပထမဝါတွင်မှာဗာရဏသီမှာဝါဆိုတယ်ဝါကြတော့တရွင်ရွင်နဲ့ခยีကြွတာကပ္ပတိကတော့အုပ်တစားမုံးရောက်တယ်ဘဒဝကိသုံးကျေယဟန်ဖြစ်ဆက်လက်ရခยีကြွတာပြာသူလကြတော့ဥရဝေလတော်ရောက်တယ်ယသိတထောင်ယဟန်ပြုတယ်ညဇောပြာနောက်မှာတထောင်เนาะယဟန်တထောင်ခြံရံပြီးတော့
တရွေ့ခရီးကြွားတာပြာသူလာပြည့်နေ့မာတဲ့ကလေးတရားသုံးပြာသူလာပြည့်နေ့ရာဇဂိုဝင်သွားတယ်ခရီးစဉ်ဘုန်းကြီးချုံပြောတယ်ရာဇဂိုဝင်သွားတော့ရာဇဂိုရဲ့ဘယင်းမကရတိုင်းရဲ့မြို့တော်ရာဇဂိုမှာနန်းဆိုင်တဲ့ဘယင်းဘိမ့်ပြီးသာရမင်းဘသူပါလဲ မြတ်စွာဘုရားထွက်ကြိုတယ်။ဘိမိသာရဘိယင်ကြီးမြတ်စွာဘုရားထွက်ကြိုတော့ရာဇယောပြုအဝင်ကထန်းတော်ထဲမှာတွေ့ကြတယ်။အဲ့ဒီထန်းတော်ထဲတရားဟောဘိမိသာရဘိယင်ကြီးသောတာပန်ဖြစ်ပြီ။မြတ်စွာဘုရားပင့်သွားပြီးတော့သူရဲ့ဝေလုံးဝဥယင်ကြီးဘုရားလှူတာ။မာသေကရေတရားသုံးခုနှစ်ရဲ့ ပြာသူလာပြိပြိတ္တယအောဘကဝေလုံးဆိုတာဝါတော်ကြီးရန်နေတဲ့ဥယင်ကြီးပေါ့အဲ့တော့မင်းကွန်ဆိုတဲ့အဆောက်အဦးတွေအဲ့ဒီထဲမှာအများကြီးရှိတယ်မိမိသာရမင်းရကဝေလုံးလှူဝေလုံးလှူပြီးတော့နောက်အလှူတစ်ခုကဘာဖြစ်လဲလို့ဆိုတော့ရာဇဂိုကသတိစောစောကပြောထားတဲ့အနာတပင်ရဲ့ရောက်ဖ တဲ့င်းကငါလဲကြောင်းလှူအောင်ပဲဆိုပြီးတော့သက်ကလေးဝါးကလေးနဲ့သေးရွက်ကလေးတွေမိုးလို့ကြောင်း 60 ဆောက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားလှူတာမြတ်စွာဘုရားတဝါပဲရသေးတယ်ပြာသူလာပြီနဲ့ဘုန်းကြီးတင်တဲ့တဘိုးရဲလာပြီအကြလောက်ရာဇဂိုမှာကြောင်းလှူပွဲအဲ့တော့ဗျာနဲ့တန်ခါကိုကြောင်းလှူမယ် မနက်ပြင်ကကြောင်းရည်စချပွဲအိမ်ကျွားဆောကမယ်ရာဇယောကအနာတပင်ရဲ့ရောက်ဖာကစီပန်းနေတာအဲ့ဒါတော့သာဝတိကသူရောက်ဖာတတိအနာတပင်ရာဇယောရောက်လာရာဇယောတတိအိမ်ဝင်လဲဝင်လိုက်ရောအတိုင်းလုံးအလုံးရှုပ်နေ မနေ့ကမနေ့ဘုရားနဲ့သံဃာကိုဆွတ်ကမင်းဆိုတော့အလုံးအလုံးရှုံနေကြတယ်။အနာတပင်ကဂယုရဇိုက်ကြိုးကြိုးဆူဆူမလုံနိုင်ကြဘူး။အဲ့တော့ရောက်ဖတော့ရာဇဂိုတတိကရောက်ဖတော့သာဝတိတတိကိုပေါ့လေ။ဟေးရောက်ဖရေမင်းတဲနေရခံမင်းရမယ်ရှင်းလင်းပြီးတော့တဲပေါ့ကွာ။ဒီဘောကအခန်းတကန်သူရောက်ဖလာတဲနေကြနေရာလေးပေးထား။ အဲ့ဒါဘာလို့ကြမလို့လဲဒီလောက်တော့လှုပ်ရှုပ်နေတာသမီးမင်္ဂလာဆောင်လားသားမင္ဂလာဆောင်လားမေးတော့မဟုတ်ဘူးကွမြတ်စွာဘုရားရာဇဂိုကြွလာတဲ့ငါကြောင်းဆောက်ပြီးလှူထားတာမနေ့ပြင်ကအိမ်ပေးဆွမ်းကပ်ပြီးတော့ကြောင်းရည်စဲချမလို့အဲ့ဒီမှာဘုရားဆိုတဲ့အတန်ကိုစတင်ကြားရတာအနာတပင်ရာဇဂိုမှသူရောက်ဖအိမ်မှာကြားတာ ဘုဇာကမရတော့ဘုဒ္ဓဘုဒ္ဓမရတော့တတတရောပြီးတော့သူအခန်းထဲဝင်သွားညနေစာလေးဖြစ်တယ်လို့စပြီးတော့အခန်းတကားပိတ်ပြီးတော့အဲ့ဒါအိမ်မပြောဘူးမနေ့ပြင်ကဆိုရင်တော့ဘုရားကိုတွေ့ရမနေ့ပြင်ကဘုရားတွေ့ရမယ်မုံမြန်မြန်လင်းရင်ကောင်းမယ်ဘုရားတွေ့ခြင်းနဲ့စိတ်သိပ်ပြင်းပြ နောက်ကလည်းရွတ်နေတယ်သောဘဂဝါတော်ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည်ဣတိပိအိမိနာသကာရဏေနဒုက္ခသမုဒယနိရောဓနှင့်မေဃမိသာလေးသိစာကိုဥစွာပိုင်ပိုင်သိမြင်နိုင်၍သုံးဆိုင်ပေါ်ခြင်းများဝေနေကိုမသွေကောတုသိစေတော်မူတတ်သောဤအကြောင်းကြောင့်လဲ ဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့်အန်ချီ၍မကုံပြမဗုံတိုင်အောင်ပြန့်လှိုင်ကြောကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ဘုန်းကြီးရွတ်တယ်လို့ဝေဝေဆာဆာကြီးတော့ဘယ်ဟုတ်မလဲဗျာဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓလို့နေ ဗုဒ္ဓနုဒတိဘာဝနာအလိုလိုပြီးပြီးတော့
Niwarana ngaba kembido pidiri wenlare. Pidiri they agauna kanagoga ayauni twela. Another way. Payane dwebila, maduya debula. Manebi manema dweme, no? Bodo bodo lo yoyene kanagoga barele. A young thread, a double, and a legend, a bibia deca, a sembilim. Another way, Goga, a young threader. And I do any there, can ye lend it? Then I point ye, hard day, he don't lend it. Molly me ten so beetle. A moane, Saint Chad daughter, do send daughter, London shall lend it. Namyaga nozo bo yabare, no? Eboga sen, chanega twe, lambo yao. Len it a lunch out then shout guara. Little libyo and gomer, a len dan ye a den shout guara. Yather yo mu ye, a now bog shout guara. Any a shame yasa bianga, yather yo mu ye, a now boga a twe. Yendai doma, bayashi rede. Yai, bayabema. Yadi yomio, a now bow, a twega, yendai dom. Yadola, not they chan. Yadi yoye, yadoga, jogwella on chan. Paya yendai dore, nini. And a doha do show doyen a mu, a now bow yaw. Another yard or twelve to a layo. Though than ye did it, though a dura, though than a jarem. Yather your demiolo, ya uyanga, yale gonga, the re lurego, mapon nine, mamio nine dog, allowing a painted babido, didn't be a tar. And I did not do it. Yene got tongue, and then they got leve tongue. Miguere gale subi unijara. Any doma, chow de say de when la de. Bale? Base? Chow say when ne che ma pididi, piesi dot. Papile? Pididi, piokwe. Pidile, piok yo, go yon nele, main dora. Any ma another being a chow. Ha, Moma, Malinde, be a soji, Nathuna, ne yaunira. A biambido, ea ome teneso, not so malo, say goo later. Eri is a gonging a than the hoop ballad. A big gama gahabadi. A big gama gahabadi, a big gandan de the young hordi, nobody gandan. Gabadi and Arabin that he a big gamma, she though that deba. Bring that he and Arabin that he go Babionile, she though de. She though so there's a guy, Eddie de Galara. A big gamma, she though de la. A big gamma, she though de la, big gandadi, the young hoddy. She though de ye, Joshi, man. Now, but they can done now, so you know, a joy of man. Avancha. Though that's how now, they would take a diva bodalo, balido, biore. Naga abira. Double ye, no? But I hear that I ye, then ye be, Durva Josie, what I do. And then some beetle. Mimi ye. Beba Mugo, Mange Gwebe, a low lobby solution. Yanka, my Beba Lolo, no soaching as say the Paula that. Dami me Amagan, eh? Go long, I think money a Joshi me so yinly. Mamie nine don ni agani. Song shall need a boguri Paula lip. Ponyo era disha yon. Mamie and I don't need a gun. The aloga, Bomia de, a Joshi de, rather than I dread, Davy dread. Leave the bear, Mamia, a bogo duty, or some shall need a shit. Go another way, go, no?
သောတာဆောင်နတ်ကအပိတယ်မဟုတ်လားမြင်းနေတဲ့သာသနာတော်တစ်ခုလုံးမှာအကျိုးအကြီးဆုံးသောအကြောင်းတကနောင်ဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီနတ်ကသိတယ်လေအဲ့ဒါသာသနာကျေးဇူးပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်အမြဲတမ်းဘုန်းကြီးတို့ပြည်သာအားငယ်စရာမရှိဘူးအဘိကမဂဟပတိတထေမေရှိသောတာတက်လို့ အဘိကန္တံတေသယံဟောဒီရှိတေညာကျိုးရှိမနောပဋိကန္တံနောက်ဆိုရင်တော့အကျိုးရုံးမယ်အဲ့ဒီအတန်ချာတော့ကြောက်စိတ်တွေပြီးသွားတယ်သုဒ္ဒဉ္ကြီးတဲ့သကောင်အာယုံမတက်ခင်ငါတယောက်တည်းမှမဟုတ်ပဲငါဆောင်ရှောက်နေတဲ့မမြင်နိုင်သောသတ္တဝါတွေရှိတာပဲ အားရပြန်တက်တဲ့အချိန်မှာပိဋိပြန်ရပြီးတော့အယောင်ပြန်ထွက်လာအဲ့တော့အပိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာသောတဂံအလောက်တကယ်လုံးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အတွက်ဘုရားပြိသတ်ရှိနေတယ်ဆိုတာစိတ်သက်ချအဲ့ဒီတော့မှအလောင်းတွေကျော်ဖြတ်ကျော်ဖြတ်ပြီးတော့ခြေတက်သွားလိုက်တာရင်းတိုက်တော့ရောက်သွား အခက်ခဲကတော့ဒီအလောင်းကောင်တွေကိုကြော်ဖြတ်ဖို့ပဲကြော်ဖြတ်လို့ရင်းတိုင်းတော်လေးရောက်လေသွားရနင်းတွေကကြနေလိုက်တာဖြူပွေးပြီးတော့လာရောင်လေးကခတ်မင်းမေးလာရောင်လည်းမတောင်းနိုင်ဘူးငါလည်းဖရာမမြင်ဘူးဘုရားလည်းငါမမြင်ဘူးဒုက္ခပဲအဲ့ဒါဖရာမဟုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဖရာ လို့ထင်ပြီးတော့ချင်းကမိရတော့ငါဘဝတော့အရင်ကျိုးရမှာဘုရားမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းဘုရားအတုလုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းအဲ့ဒီချိန်ပေါ်နေပြီတောင်ချောင်းပြောရင်ဒိဋ္ဌိဆရာ6ယောက်ပေါ်နေပြီပြိဿယိဒိဋ္ဌိဆရာ6ယောက်ရှိနေအဲ့တော့အတုနဲ့အတွေ့ပြီးတော့အလိန်ခံရမှာလဲ6တော့သူဘာလုပ်လဲဆိုတော့ ဖျားဆိုတာမသိတာဘာမှမရှိဘူးငါရဲ့ငယ်နာမည်ကိုလူလောကကြီးတရားလုံးအမေနဲ့ဖေပေးထားတာသုဒ္ဒတ္တဆိုတာလူလောကကြီးတရားလုံးလူတွေဘယ်သူမှမသိငါပေါ်ပြလာဖြစ်တဲ့နာမည်ကတော့အနာထအနာထပင်တိကဖျားစင်စက်တကယ်ဖြစ်ရင်ကုန်သိရမယ် ဘုရားလည်းငါမမြင်ဘူးငါကိုလည်းဘုရားကမမြင်ဘူးမထင်ရှားသောလူမသိသောနာမည်နဲ့ငါကိုခေါ်လိုက်စမ်းပါဘာနဲ့ခေါ်မလဲသုဒ္ဒတ္တဘယ်နာမည်နဲ့ခေါ်အဲ့လိုသုဒ္ဒတ္တလို့သာခေါ်လိုက်ရင်တော့ဒါဘုရားပဲစိတ်ထဲကတွေးနေတော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီတိုင်းခေါ်တာ အေဟိသုဒ္ဒတသုဒ္ဒတသုဒ္ဒတသဘောရင်တော့နောက်သောအခါကြောင့်တကားဖြစ်လာမယ်သုဒ္ဒတသတ္တအေဟိလာခဲ့လို့သုဒ္ဒတသုဒ္ဒတမဘာယိမကြောက်နဲ့လို့ဘဂဝါဘုန်းတော်၆ပါးတကယ်ပြရှိခေါ်တော်ပြကအမန္တေသီကရုဏာရှိရှုခေါ်ကြတော်မူလိုက်ပါပဲတည်း အဲ့ဒီသုဒ္ဒတမဘာယိသုဒ္ဒတမကြောင်းတဲ့သုဒ္ဒတလာခဲ့လာခဲ့ဟာဒါဘုရားအစ်ပဲဆိုပြီးတော့ရှေ့တိုးသွားလိုက်တာရင်းတိုက်ပင်ရင်မြေချောက်ကလေးခင်းပြီးတော့နထသင်္ကန်းလေးချုံပြီးနှင်းနေတဲ့ဘွားဘွဲအောက်မှာအာယုံမတက်တဲ့အချိန်လေးတိုင်းနေတဲ့ဘုရားကိုတွေ့ရတာ အနာတပိန်ကျောင်းတကကြီးဘုရားနဲ့တွေ့ပုံကအဲ့ဒီလိုဗျာပရိသတ်ရေစိတ်ဝင်စားဖို့လည်းတဲကောင်းတယ်လွန်စရာလည်းကောင်းရသရုံမြို့အနောက်ဖယ်သုတ်တန်ကြီးကိုကျော်ဖြတ်သွားရင်းတိုက်တော်ထဲမှာရင်းတိုက်ပင်ခြေရင်းမှာမြေချောက်ကလေးခင်းလို့ထိုင်နေတဲ့ဘုရားကိုအနာတပိန်မိုးမလင်းခင်တွေ့တယ် ဒါတော့မြတ်စွာဘုရားချမ်းချမ်းစီစီနှင်းနေတဲ့လေတဝဲဝဲလေတဟူးဟူးနဲ့ဟောဘက်ကသုတ်တန်ကလည်းယဉ်နှံ့ဇိုးတွေနဲ့ခွေးတွေတစီစီနဲ့
ထိုင်နေလိုက်တာချမ်းသာစွာအိယမေတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့လိုပြောမှပြောရဲ့လားတွေးပြီးတော့လူသားမနေလို့တွေးပြီးတော့မေးတာအပင်နုဘန္တေဒုက္ခံသယိဋ္ဌ ဘာနေမကမဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသောအိုမြတ်စွာဘုရားဒုက္ခံသယိဋ္ဌအပိနုချမ်းသာစွာအိစေယပါယေလာနန္ဒဝါသွားတယ်ဒုက္ခံသယိဋ္ဌအပိနုချမ်းသာစွာအိစေယပါယေလာလို့အာနာတပိန္ဒီကောကပတိအနာတပိန်သတေတိဘဂဝန္တံဘုန်းတော်၆ပါးတကယ်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကိုအပ္ပောစိ သီလောယင်းနဲ့မေးမြန်းရှာလေတော့တည်းမြတ်စွာဘုရားချမ်းသာစွာအိယပါရဲ့လားအဲ့ဒါသွားမေးတာမြတ်စွာဘုရားကစင်စင်ရဲ့ရဲ့အိယတယ်ဆိုတာဘုရားရှင်တို့ရဲ့ဘဝဘယ်တော့မှမရှိ လူသားမှလို့တွေးပြီးတော့ဘုရားဤသေပင်ကြီးရင်းနေပင်ရင်းမှာမျက်ချောက်ကလေးခင်တကြလို့လေတဟူဟူနဲ့တပွားပွဲနဲ့ချမ်းသာစွာအေးရရဲ့လားအိပ်ပြောရဲ့လားဒါမေးတာဝါဒတာဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကပြောလိုက်မယ်အဲ့ဒီနေရာမှာဟောတာခုနတရား ဗဗဒဝေသုခံသေတိဗျာမနောပရိနိဗ္ဗူတံယောနလိမ္ပတိကမိသုတိတိဗူတံနိရုပတိဂါပတိနောသောအခါကြောင်းတကဖြစ်လာမယ်အနာတပိန်သတိဗျာမနောမကံမှုဒုစရတေကိုဖယ်ရှားပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မန္တမြဟာ သဗ္ဗတဘေယမဘေအိတ်အိတ်သဗ္ဗတဘေခမျိုးမှာဘေယာသီမျိုးမှာဘေအိတ်အိတ်ဒုက္ခချမ်းချမ်းသာသာတိတိအိယအနေရရေလို့ဘဂဝါဘုံ၆ပါးသကေဘုရားရှိခိုးရောမြတ်ကဝါစာကရုဏာရှိတံမေတ္တာအဖြင့်မိန်ချတော်မူခဲ့ပါပေတည်း ဒုစရိုက်အပြစ်ကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဘယ်မှာအိတ်အိတ်ပဲအခါမျိုးမှာပဲအိတ်အိတ်ပါဖြစ်လဲချမ်းသာစွာအိတ်ရတယ်အပြစ်ကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒုစရိုက်မှုမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာဖြစ်လဲချမ်းသာစွာအိတ်ရတယ်ဘယ်မှာအိတ်အိတ်တော့ရာဇဝမှုတစ်ခုခုလွန်ကျူးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်မှာအိတ်အိတ်တော့အိပ်ပြောမှာမဟုတ်ဘူးကိုယ်အမှုကြီးကိုချောက်ပြီးတော့တိ
ပြောဟိဘာပုဂ္ဂိုလ်လဲကိလေသာငြိမ်းပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာလဲပဲသဗ္ဗတဘေယမဘေအိအိသဗ္ဗတဘေခမျိုးမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒုက္ခခြံញံသာသာတိတိအိယာနေရတယ်လို့သဒ္ဒနလိတော်ဆရာဘုရားရှင်သည်အဝဇာကရုဏာရှိရှုဟောပြတော်မူခဲ့ပါပဲသတည်း ဒုတိယဘာပြောလဲဆိုတော့ကိလေသာငြိမ့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာလဲဟိချမ်းသာစွာအိပ်ရတယ်အလုံးချမ်းသာစွာအိပ်စေနိုင်ကြပါစေနတ်နမသောသဗ္ဗရာဝေသုခသေတိပြမနောပြိဏိဘူတော်ယောနလိန်ပတိကာမေသုကာမဂုံဝတုကာမဆိုတဲ့ကာမဂုံ၅ပါး၌ ကိလေသာကာမဆိုတဲ့တဏှာလောဘနဲ့လိမ့်ချန်ခြင်းမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေချမ်းသာစွာအိပ်ရတယ်။နောက်နံပါတ်၄
Dabba adadi yose dawa. Dayose jose miu piapire bogore chandazwa eya. Penemio yabile. De, dozera gene bogore varelehi. Ne gili da nyene bogore varelehi. Gamagong gene bogore varelehi. Lega. Dayose jose miu piapire bogore le babile. Chandazo, iya. The Bada diya se dewa wini ya hada ye darang. Doka abu mi nyem jire bogore le babye le. Chandazo, iya re. Benemyo ya. Ubatan to dukhan de di. Kili da mi nyem jire bogore le babye le. Chandazo, iya re. He, anata bendika. The boy, hey, do dada. Uba, than da, do can they di, than day, babo, ya se dada. Hang a viaje, goram ya di, se dada, arhada po se ne. Than day, than di, call my neighbor, dago. Babo, ya, pama, tau da, winsa, though, abin say, yo, need it, dredge out. Oba than don yin yin chan yan di di eya ni yare yelo. Bada na li ro siyam ya sabi ya koram ya di awasa. Karuna shishu ho biya ro muge babe the di. Hey, another way. Domo, hey, do da da. Ne cha ra go nga chi ni ra moho. Le da da go le nga gyu sa ita moho. Toda nega kwe urari, alau nega lare enani, nga bahamadiyo. Dilo pyoye pokao ne, nga ma miyanti se, chanti se, akong longu babiere, yasain thar. Nga da nama sik dalong ne pshete, arata po se, pyo basik. Arata po se go, loko utara lo le kore, kolai. Loka Udra Sura Loka Yigo Londwabi. Loka Rema Niyen Kwe Udhan Le Chame Hala Yen Le Yen De Long Long Le Be Eran Duya Me Anna De Tong Long Le Shua Me. Loka Bienbe Le Twala Yo Kwe Re Yo Lure Yo Nware Yo Chwe Re Yo Bham Shiro. Bhabe Shile Loka Ya Bienbe Ma Nipan De Kuwe Shire. Era Ngabiyya Ratbo Seina Nipan Go Chini Ra. Neva ma jini ra ba dwe le sura na khu dwe me te ka nyeng chan na. Ne ka di nyeng da. Ba ne ba? Ba li lo biyo me so yin tan di ye isu di ye. Biyo? Tan di isu di sura a nyeng da ne a nyeng da biye de neva ngu. La ka utra biye de ratbo ne jini ra. Eraja babo ya se da da rada bladama ba se dom ya bien. Bande bandi koma ne banda da babo ya pama tau da weza do abie. Ngabia sa yao ni re dweja. Uba than don yin yin chan ya de di eya ni ya re yelo. Bagawa bosha ba the gebe ya jenga awasa garu na shishu. Hobya ro muge babe the di. Palata Mabha Weza Bira Nga Paya Nini Ra. Ereja Thoutan Lebe Nga Mamiyamu Madhibu Machavu. Sansure. Yadha Joye Sansure E Edangule Nga Paya Makhansayavu. Nibaye Thandi Ne Isu Di. Nyen Chanjen Ne Di Nyen Nyen Poma Nga Sai Pota. Ereja Nga Paya Chanda Zwa Iya Bare. Era biopiro ma gunega didanagu, hora. Kabadi jaundega bhila mehe anadabe indate. Dana ngaludanaha. Vekata dhobana nabide jaundzaundan lekane dure. Dana ludana ngha audama momya sota patiyan bawa kayima yekha daune dure. Dana ludana nga uzugadang mega nipan kayigo piyong dan zire.
Dana Ludanaha Uzogada Mega Dana Ludanaha Mokha Badanwara Bawa Dandra Tebago Ude Zele Mayalo Bagawa Bosha Badaga Biaje Goramiadi Dana Ni Dandan Dana Ya Jogoy Ani Vingo Awasa Karuna Shita Meda Abye Mejaro Mugay Babe the D. Danangada de la Magabu, Eri now the lagata hore. Eri now the gagata hore. Eri now mega gata hore. Eri now this agata hore. This a livale holeo. Another being thought about, pit. Gata chokba. Did I say when Zabu gone ali, the hoot and no biob. Danangada biobido, the lagata. Bagatale. Dilagada ma sewe sabo gaunda li boyi pyojen. Be garohana dobanan. Enya dilada mangudo. Dwarawa bana nibana nagarada bawedane. Kabadi jaunda yaga pila mehe anadabe. Dilandiladi be garohana dobanan. Nabi devo yang lega taunane dure danane dumre ula diniyama danan lo dalebe barele nabi dejao zaunan lega dila saudi dalebe barele nabi dejao zaunan lega dalit dure eram yasa biya hora bubonga dana biu yone mbibu eri dana ga bane dwe biwa dila ne dwe biu dalit dobonga madala. No, Aludana, Pew Dang, Mabibu, the Achin Legomo Lure, Dilulele Mao, Hola. Amalaje, Arina Dana, Magene, Bizidi, Lune, Diludana, Dana, Cheche, Pipa Mala. Lele Levia Muda, Varadina Yare, Bizidi, Ludogo, Diludana, Dana, Cheche, Mabiadamu, Dalirigo, a duet, no? Megaro and Adobana. Dila Sora Nabi de Johnson and Liga. Begaro Nado Bana Inya Dila the Mangudo. Nabi de Boya Liga Soraga Dila Ma Daba de Chamashibu. Same as the account as the Gadalo di Malame. Dwara Wabana, Nibana Nagarada, but with the name. Nibbana Nagarada, Nibbana Sura Shumyu Rajigo, but within the way out there, Niyama. Nibbana go, when in Niyama, but about zone, Degabago, Dilane, Puyame, Damada. Nibbana go, Murojilu, the Bota. Degatata, Baitade, Lu, the Bota. Nibbana, but about zone, Degago, Bane, Puemele, Erali, Padua, Bredai. Another way into it had a special discourse. Yende dorema, teyao te nayare deya, bobalindeu. Now this ali vale holayo, another way erima dodabam pietabia. Doya vaga, young yeze, bachaya debu. Yazi yo the riga, young yeze, chablo, eima, some boy be don't you did it. Namadinga lare yopara and arabinga, so see the Riena Dore yopida babje nebile, Payale pubi bi diale nabibi, doda manlepi bibi dilomola. Now ma kene luga a yen chet dora. Era doda banga, not de katu, but a ma doda ban mure. When you bring that Namle with this idiom of Yorubu, Lubin and Nabi go through Asenji, Dechi, Connache, Season Kaume, Dabe Mata. Not a man left you be your mole lay or sojabazo. Yaza Biaga, Yabaro, a Nadavaya, Yabaro, Yazure, a Sosa Jamalo, Maduashiga, the big bite beat of Biago, Lambia, Vienna, Cordar.
เอียงดอยาวบาดอยาดโยตะเทกะพะยาซ้นกะปี้รอจองเตยันฮ้อเดบาเตยะยาโยตะเทกะจองเบเนจองซอจองฉอกเซเตยจองลีรีซอกดาเนาะเอริมาจองเตยะอะกงมะเปียวบุตะลงมะเปียวบาเปียวเลนละซอรออาวาทะฐานะตะเมนไดเนตัพพะฐานังไดนะเมวาฮ้อดี ยาติโยตะทีจ้องจะจ้องส่องไล่ปี้တော့อัญญะ5เมตรน่ะตันกาကိုหลู่ไล่ยินเลยเอ้อน่ะอกုံลงหลู่ปี้ตาဖြစ်တယ်ตัพพะฐานะปริตตะน้ําเลยโอ้อะแท้ชีๆบ่อีတော့ปริตตะแท้ชีผู้ตะชาหลู่ลงมณีเนี่ยจ้องไปหลู่เด้จำมาเยก้าวใหญ่ยินแล้วตะชาหลู่มณีเนี่ยเด้บ่ไปหลู่มะเลยจ้องไปหลู่เด้ ခွန်အားကောင်းခြင်းရင်လည်းပဲဘာလုပ်မလဲကြောင်းပဲဆောက်เนาะအသက်ရှိခြင်းအနာကင်းခြင်းခွန်အားကြီးခြင်းဉာဏ်ပညာကြီးခြင်းစရရည်တွေသီလပေးပရိသတ်ကထက်တလဲလဲကြားရတယ်မို့လားဘောဓဂောအတုဘောကြီးခြင်းဒီလိုမို့လားအကျိုးဘယ်နှမျိုးလဲ၅မျိုး ငါမျိုးသောကောင်းချိုးရဖို့ရကောင်းမှုငါမျိုးလုပ်ဖို့မလိုဘူးကြောင်းတဆောင်သာဆောက်လှူလဲအဲ့ဒီအကျိုးငါမျိုးအကုန်ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကြောင်းဒါနာကိုခေါ်သဗ္ဗဒါနာမျိုးခေါ်အဝါသဒါနာသမိန်ဒိန်နေကြောင်းဒါနာကိုပေးရလှူကြတဲ့ဆိုရင်သဗ္ဗဒါနာလုံးစုံသောလူဒါနာမျိုးကိုဒိန်နာမေဝပေးရလှူရရောက်သည် ဟောဒီဖြစ်တော်တဲ့ရသထနတ်လူတော်ဆရာမြတ်စွာဘုရားကရာဇဂဟသတိဏောယာဇယောတထေရဲ့ဝိဟာရဒါနံចောင်းဒါနာကိုအရဗ္ဗចောင်းပြီးဝေတေတိကရုဏာရှိရှုဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပဲတည်းဒီယာဇယောတထေရဲ့ចောင်း60အလှူပွဲမှာ တန်ဝတိကလာတဲ့အနာတပိတ်ចောင်းတရားကိုအဲ့ဒီမှာနားလိုက်ရတယ်အဲ့ဒီတော့ចောင်းတရားနားလိုက်ရတဲ့ကမှတ်ထနော်ចောင်း30ထဲလှူလိုက်တာနဲ့အကျိုးဘယ်နှမျိုးရလဲ၅မျိုးအဲ့ဒါကိုလည်းပဲသူသိကြိုက်တယ်နောက်တစ်ခုကသူဘာသိပြီးတော့ဖြစ်ရှင်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားတန်ဝတိကျွမ်းစီခြင်းလိုက်တာ ကိုဘယန်းနဲ့တွေ့နေတာကဘယ်မှာပါလဲရသကြိုးမှာသာဝတိကိုဘုရားကြွားစေခြင်းလိုက်တာအဲ့တော့ငါကြောင်းဆောင်ပဲမြတ်စွာဘုရားသာဝတိပြင့်မယ်သာဝတိမျိုးကလူတွေငါဆောက်တဲ့ကြောင်းပေါ်မှာနေပြီးတော့ဆွမ်းကသင်္ကန်းကသပိတ်သင်္ကန်းလူတရားနာနတ်ပြီခยีဖောက်ပေးလိုက်မယ် သာဝတိကပြည်သူပြည်သားတွေရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုသူမျှော်လင့်တဲ့ဒိဗေမို့လားနောက်တစ်ခုကလည်းသူတစ်ပါးအကျိုးကိုမျှော်တာထက်မြတ်စွာဘုရားကိုသူသိပ်ပြီးတော့ကျေးဇူးတင်သွားတာတစ်ခုရှိတယ်ဘုရားပရိသတ်ကြီးသောတာပန်မဖြစ်သမျှဘဝသန္တရာအဆုံးဆိုတာပရိသတ်ကြီးမြင်နိုင်ရဲ့လားမမြင်နိုင်ဘူးအညာဆုံးတတ္တခတုပရမသောတာပန်အကြောင်းကိုတူတူလေးပြော အနာရဘိန်တို့ဖြစ်လိုက်တဲ့သောတာပန်ကတတ္တကတုပရမသောတာပန်လောဘိနဲ့နတ်ပြီးကပြန်လာဘယ်နှကြိမ်ဆင်းကြည့်တက်ရှိစိစိတ်ခံခொနှကြိမ်ရှစ်ကြိမ်မြောက်ဘဝကြာတော့အနာဂံတည်ပြီးတော့မြမပြီးတက်မှာမြမပြီး20မှာလဲတွေးရမြမပြီးမဟုတ်ဘူးသုဒ္ဓဝါဒ၅ဘုံဘယ်လဲ အဝိဟာအတ္တပသုဒ္ဒတသုဒ္ဒတိအကနိဌာအဲ့ဒီ၅ခုသုဒ္ဒဆိုတာကမှတ်တာယာကနဲ့ဒေါသတန်ရှင်းတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်။အဲ့ဒီ၅ဘုံမှာနေတဲ့မြန်မာပြည်ဘာနဲ့ဘာတန်ရှင်းယာကဒေါသမရှိဘူး။ဒါဆိုရင်အနာခံလို့ဆိုလို့ရတယ်။အဲ့ဒီသုဒ္ဒဝါဒ၅ဘုံမှာအဝိဟာရောက်သွားသက်တန်းစိတ်အောင်နေကုံတော့အတ္တပတဲ့အဲ့ဒီကသက်တန်းစိတ်သေးတော့သုဒ္ဒတ
Now dead, do that thee, now dead thou. A ganeta, yamabi, takes only yaw yaw. Yahanda, pshe, be eri jama, neighbor, weme. Era lubi nabi konabawane. Loda wada, nabo ya, nabo wa, a go bongla ya. Kaba, don't thong the tongue, jaye, bab yemen. A ganeta boma, yana pshe be the neighbor, weme, another way. Boyna breda dead thora, duibila. Lubi gani bida, Brahma's uza du bedem. Nabi. Nabi shouted, son of bedem. Loda wada, nabon dem. Loda wada nabon son of a bedomle. Neban domme. Danan, they gather the banan. They chepo gown, jada yebo. The joga leve. Gubadiado, nephew and even women, Dandra Machiji Mu, de Lobugu, let she go sheep. Do Jada do look when she did leave, do go Bama, a bit of Bion. Another thing I look jack. With a gale di dame, with a garrule de Lube jack. Lubin and Nabi Sinji de Gisi de Kaume, Kodaka, Mira Madura Wada Bondwame. And a go Jada go look by and go, she need a go. Baba abie mabione, no? Era dana ye swanyi ye, dila ye swanyi ye, kuna ka bio bibi. Dana kamo bio jen ha le nabi de chaung baba relehi zao nan lega. Dila sao de jen ha lebe nabi de chaung barele zao nan lega. Kangao ji taung bibi de dodaba. Era yao, asom mamiendo tandara. A song that beat it, Yasa Paya. They Jesu demo gone. Gaba about those on the down dead Maburo. And I just saw me in the other than that I got a song that beat it, Paya. Jesu de Lolo. My John de G. de Biro Lume. Naya Damitim Yoga Lude Leve and even Kajigo, Pope Bimet. Nabi Dresonan, Sub Bimet. Yasa Biago, Bime Yabara, Inga, Johnny the Chabwe, Abima, Dupaya Shouta, Yada Joma. Nowadi, Yasa Bia, Jogeva, Bia, Debido, John Salme, Edima Shouta, Eda Biaga, the Lone Babiore, Donya Gari, Dadaga, Dabi Ramandi. Dadanga dado bayaji goramya doga dunya gare de si de niyama abiramandi mwele yojare. Do bayamya kwa myole kauna manilo babu de si de niya jai de. Kauna babi bhaya. Bhaya le lage melo garib yu re. Chau lekha melo garib yu re. Yasa bhaya ye garib yu je le ya yo anarabhita wadhi pyantwara. Yasa Bia, na wabe si dire. Era da wedi yao. Mieji lai sha. De se de ne yali biyaga jansau da jay de zura mieji sha. Mio ye taumbe twe, anau yon yon lima. Uye nyi de ku tuire. Bodegaya da wati yao in the rita jila, zero wanga erilu nida. Any uye nyigo kore zeda uye koi zeda menda ye uye. Godala menye da. Any uye nyi chai da zeda menda ne dwe biro. Uye nyi yambu biore. Uha ma yambu lo jene. Yambo biore, Mayambo lo nyene. Dadia jay biore, Zeda medaga, babio lai lezero. Eri uye ji, Mieji, che shiremia, Shwerenga api kembe, Bima babiore omile, Era down, Mayambo ude. Wajaga naku piedore mola. Yeji abye ba kembe, Sherenga kembe, Dadu se sura, no. Birama babiole, Era dao mayamu so. Another way,
တရားယုံမှာအဲ့ဒါတရားဆွဲတာရှင်းသမ्या ရွှေတွေထုတ်ပြီးတော့ရွှေတွေကအပြည့်ခင်းပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီဥယျာဉ်ကြီးပေးစာချုပ်ချုပ်ပြီးတော့မြေကြီးပေးပေါ်လေတရားယုံမှာမှုဖြစ်တယ်ကျုပ်ကမယောင်မှုလို့ပြောတာတဲ့ရွှေတွေကအပြည့်ခင်းပေးဆိုတဲ့သူဈေးဆိုတဲ့တန်ကျုပ်ဈေးပေးတယ်အဲ့ဒါရောင်းမယ်ယုံမှာမှုဖြစ်တယ်အနာတပိန်ကနိုင်သွားတယ်အဲ့ဒါရွှေတွေကအပြည့်ခင်းပေးလိုက်တာဘယ
16 billion Kelo bia ye na 18 billion bo no. Chwe de nga de khen pe lai da. Ni da sin sa ji da. Dhamma ye tambo ha no. 16 gari ne phyat lu go ya ma la. A song ma myin ne tantara go ba lou pe lai le. A song tat pe lai. Engle lo bia ye limitless phyin ni de tantara go limited lou pe lai. Era go Dambu bane phyalu yamle priceless no dhamma ye dambu ha bane ma phyalu mya kna de bain ton cha de shwe ri mye ji we bi bi 16 gari do chong le do chang sao bi 16 gari chang sao bi bi so ra mya sa bia lhan pin bia jwa la de mya sa bia 3 wa ne 4 wa ai lao ma da boun ji kham man byo Another way, yes, they don't want John Eagle, Lekan. Yet that child, wait a jimbani, the Lila child. Don't swear it, by saying a sashigari tone. Did you wear a blow pole? Sashigari. John's out there? Sashigari. Yet that child, wait, Lulaita. Sashi, Doni. Nas and a legari dot busy, don't chara. Bago nale dorale, damaye swayi, no? A song mami no dandrago, balo bela bile, a song tapile. Tawiri yoga, swing, I'm yuri, I'm yudu mudari. Neva adre balo bela bile. Nabi adre, dilobio, nabi adre balo bela bile. Lega tom bela bile. Neva adre balo bela daga, fuem bela bi. Any good to Lujena. Eraja Yama Yi, Luzania, Bonya, Lekana, Dewi Kore, with Akane Dwama Yona. The Joga Yama Yi, Yanaga Yi, the Dinia of Dada Duera, Mojo Bilame, no, Malona. Bonya Lekana, Dewi, another window, Nayauda. Nane Yahu, Nangari, Benabashi. Nigam Maswan Yane Jan Pyo Yamaga Piane Dangago Dadal Long Luk Juira Mira Gilana Yaham Madamia Alon Songone Sewa Dudawan Yure Dona Pyu Yaham Madamia Songone Sewa Dawan Yure Agandu Yaham Madamia No Songone Tenga Dawan Yure Kayi dwa yaham madamiale, dwagani, du eima sonsa dwa, soga madrene, swane denga, dawan yure. Eri lo biusu lo jui dwara. Anada benye, dade long lo bonyido, swale ime, payan nawalaga sa bido du paya duira, wo, nawaga sa duira. Kansau bido donwa ne liwa. တဲ့လဲလို့သူအဲ့ဒီမှာလှုပ်ကျွေးပြီးတော့ဒီတိုင်းနေလာတာသူကြိုက်ထားတာတရားနှစ်ပုတ်လေဒါနံသေကသသောပါဏံအလူဒါနဆိုတာနတ်ပြည်တက်ဖို့လေကားထောင်းတာသိကြိုက်ငါတို့ကောင်းကောင်းထောင်းမယ်နတ်ပြည်တက်မယ်ဗြဟ္မာပြည်ထိတက်မယ်ပေါ့နောက်တစ်လုံးသေကရောဟနာသောပါဏံ Vegarohanadopana in Yan Dila the Mangudo Nabi de John Sauna Legazora Dilane Dudo Legami di Mishibu Soda Nabi de John Sauna Legaga Nakupia Dore Bane Banele Danane Dila Nabobira Jessia Gaunaga Dwarawa Bana Nibana Nagaranda Bawe the Ne
Nibaya dagari atata shire dema. Padama zong dagangu bane poya. Nilane poya re. Dichai. Payaga lojuini re dezen lo. Dana ne dila ve du lo de re. Ubadana se amatobu. Era lido. Se wenzabu le kao. Payaga lojuini re dezen lo. Bane bane ve du nile. Dana ye, lila ye, vipadana, say amato. Nadavam shibibi. Dagaragam shibo, anagam shibo, yana shibo, say biro, amato. Yasaviyaga leve deya hoye, no? Anadavim ba, vadana bale. Dana gadaso jayde, lila gada jayde. Desa liba, vipadana deya kanda arna dadesa. Nadavino limiyam jayu. Keke nenere yodhya nandiyya, duru vadana mapao. Eramyasa vyaga zayayne achayne go chibiro hora le. Zayayne makaye, machaye bhaya moho. Eramyasa vyaga dadelan lojwe biro, vipadana deya le duse biro. Manayao. Kana arana dadisa diale, manayao. Vipadana diale, do biro, amatobu. Bane bane bedwale, danae, dilae, dadelung dwar. Era kamaji bioyai, miasa via briniba, masam mi. Nene, donne lao aloma. Vajani lo kaman the lesser. Yasabiya naset da wagasa lu. Yo, bene wagasa. Naset din ne dung, eriya ne sabiro. Yasabiya ye, bawa nao bain da bain lo. Namati majibe, yasabiya wasu dware. Nao shong leze ngangu miyo da wabe, namati ma wamasu. Now, so listen, I will be able to walk out with Ali Mawakat. Eda Bredaji Nale Boga, that would him, I'm just up here. Nesene Le Wadu Tain Dai, was so thought. The set Eda Shiva Magara, that would him, Wamakabene. Sounden Nui, that would he Yaula, Wagaye, the Chajang Daddy, Wakatha. That would he got Lway, Yasabia was so red near Bonga. Setonia shit. Era Nalevo Gaunaga, Bredae, and Adabin the Yasabiago, Nasene, Lini, Domo, and Nasene, Nani, do look to a queen yard. Nasang, Nani, do Galabalo. Yasabiago, Lujogan, Yabi, me, do Bello Be, oh, Babagudo Bellole, Nakure, Danane, Dila, the Madame, we bother now, Semelo. Era de shise jo, yoga swe, eya nyong zang lele yao. Yasa biyaga jire, jondega ji, yoga swe, eya maro levi, shiananda twa, abbilai ba. Shiananda ka jwa twa, anada bengo, deya hon. Mujamao, bahole suro. Yasabiya gong jesu hore, Buddha know the deepo. Be deem ya pshemalalo. Do Buddha ye gong nago ayambu, be deene, do Buddha vada pshela ramola. Erago shiana naga, say good and a dude, Buddha know the deep hore. Anadabi be deem of you. Erab yasabiya, shinari boat lot. Chenari bodhra jaro ba hole suro kana ngaba yonan napa arna senapa yonan napa disa leba don show ye kanda arna dat disa erago myesi mait biro chenari bodhga akong ale ane hora na jin le na yo ma na jin le na yo be chenari bodhga elo lo Eya nyamsa yoga swa lele yao nire anada bhaihali. Shedari bodhraya khanda arna dadisa deyari sauno.
เมียยีดิปิรุยดิจาบิรงูเรบยาเช่นนั้นพ่อแม่ดีก็มีเลยเจ้าหนี้ก็ยีเด็กบ้านยีมีอาศัยแล้วบิรงูดล่ะเดียมาเจ้าลูกงูดล่ะตาดมีดิมาเข้าในลูกล่ะมีอาศัยบิอาโกสวยแล้วนี่ลูกล่ะเจ้าหนี้ก็ยีล้นลูกล่ะไม่รู้ไม่เข้า มาเมื่อก่อนเลยลูกสาวที่บีร์เอาไปยาลูกจุ๊ยลาระดิลูกเว็บย่อยๆเอาเนื้อเส้นงานนี้เนื้อเส้นงานนี้เด็กกาลาบาลตัวเด็กบ้านพี่บีมาจังสับบีร์เอาลูกจุ๊ยละอันนี้เป็นอันนี้นี่เด็กนี่บ่มีอาศัยกาลาบาลขันดาอารณาดัตติสะตัดดีบดันวิบัตินะตะข้ามมันอะไรเอา พยามโหลลุลุอภิเมตินะตุกุรังงะกูมนาจินโลมโหระเอรากงลองเอริอฉิงนี่กูนัมโยลุตะบี้เรเอราวันเนบีรงูมีบาเรมีมะจาเกอนาตะบัยนายาสันตวาเรนายาสันเนลุบิยวะเมเนาะนับีตะเกตวาเรปกโกกูบาบิยวะละ นั่นอยู่สั้นเนี่ยดาวรินดาอยู่ดาวรินดาหน้าบีสรุปมาเรื่อยดาวรินดาสรุปดุดเดียหน้าบีดูตัวเรมอละอพอหน้าบีรีดูมาเดินไหนดาวบุญยิ่งต้องตัดอพอหน้าบีรีไปเจ้ามาเดินทะเลสรุปเด็กันนี่ดูบาปเยอะตัวเลยงูตัวเรลีเนาะเอร่าลีอาลงตรีตา ดอมนาตาเวรนาเนธีเย่บุตรเส้นตาสุยเป็นปลีฮัลล่ะบอกว่ากองยาบุตรรักเข็มกระดาษดาบันพิเศษในเรื่องด้วยพยานเลยเดินลงลุจุยนาเรกองมุจิกาเลชิดงั้นจะเลิกเรื่องต้องชาเสียงจ้องจีเลสเอาท่าดีดานาเนธีดีล่างก็ดอมนาตาเนธีเรนาเดบิงกู เอามาปูบูบุญรูปใดใดอย่าปวดเดินด้วยมั่วละเอร่าเบดานันเด็กกันตาตบบานันดานันลูดานันอาเด็กกันตาตบบานันนับบิดเดจังสังดังลีกันเนื้อดูเรดานันบัดที่ยามุดมันลูดานันอาบวชตั้งแต่ขยิมมาเย่ข้าเดินเนื้อดูเรอทุกจีจียุตัว ดานาอุสุกดานเมฆาลูดานาบวมว่าขยี้ในบางขยี้ก็พยองดันสิเรดานาเมาข้าบดานวรังลูดานาฮะบวมว่าตั้งแต่ทวีปโกเลอูเดนิเลงแม่ยาสาวพยาดาเรมามีเนลูบินเนนับยิ่งสิ่งที่เดชีเป็นนักเขาเลยข้อนักเขาเชคเขามีอุจารออนาเดเบียอนาคันพิเม เชจีเบี้ยวมาบาเพียนเลยนักการเล่นพี่อย่าลูบีเลยมาลาโรบุนับบีเลยมาลาโรเบ็ดเด็ดด้วยเลยตัวดาวดาเบี้ยมาเนาะในบางขยี้เผาในเรนเนาะกุยกุยกอกก็ไม่ใช่บอกว่าเทปปะก็กางกางยิ่งตัวอูเดนี่เรนเนาะตัวดาวดางาบุอาวิฮะอาดับบะตัวดาดาตัวดาดี เที่ยวงานนั่นไงบาลเลยเอกนิดะเอกนิดะบอกยาวเยอะนักงานจ้องเด็กอาจีบาปเยอะมั้ยยานาปเยอะไหมในบางขี้ปริดได้เผาเยอะละจาระเด็กคู่ไปเผาเนี่ยในบางเด็กก็บอกมีอาเป็นนิดเดียวละจาระเด็กคู่ไปในบางเด็กก็บอกป่วยนิดเดียวหมดละกูเนี่ยก็ทานนับบ้า ดานันเด็กกันตาตบบานันดานันบาดียาโมดมันดานันลูดานันที่เด็กกันตาตบบานันนับบิดเดจังสาวนันลีกันเนื้อดูเรดานันลูดานันก็เอาดมันมุมยาสาวตาบาดียังยิ่งขาดเดินเนื้อดูเรดานันอุจุกันดามเอกันลูดานันพิจารณ์เบิกโกรเรนิบังขยิมมาพยองดันนิเมดานันลูดานันก็มักขับดังวรา ในบางขยี้บ่ในบางเด็กบ่กูกังกันยิ่งฟื้นไปเลยแม่ลูกตาตานั่นลูกเสียมีสับยากรมีดีวัวซา
Karuna shi dhamida abhi mencaro muge babe dadi. Degaro anato bana inya dila zaman gudo. Dwara wabana nebana negarada bawe dene. Dharawana lobyo vyanduragam bauno dilan diladi. The Garohana, the Banan, Nabi Debo, Zoundane Dure Nebana Negarada, Nevansura, Jumirojigo, Bowie the Ne, Way Yaude, Neamalebe, Dilan Dilaha, Dwaranwa, Dagabone Dure, look. Dada Nalido, say Amyazabia, Goramia, the Awaza. Karuna Shishu Hobyaro Muge Babe the D. Another way, Nathaji Nabiga Nebiro Luchangi Pian Pian Chile, Maja Maja. Ha, Miasa Biale Shini did it. Ah, Dangaro Lenini did it. Dabira ngobira debe me be malambu phaya nabi yau ni re era go ti se chin lo nya da gaung yan ma ja nabi ma nyi ne sin sin la pi ro myo le tait lo ain ni dong chang dai le tait sait lo ni ni dong ma kaung ngin ga ni pi ro ta chin le mya so so twa da go shin ananda ga ja he done, Zidawana. Idi thanga, neither we done. Aho dandamara, Zena, bidi, then Zenana, mama. Bande, Oshambia, Ananda. He done, Zidawana, is it on Goshi, Chonda, Dojiha. Damara, Zena, the Abayan, Pidamuda, Payashin, Korobiadi. Aho dhamyera miwe biro. Dharin dhau nire dwe jang lebe. Mama de biro jang nagaji anadabhi nadhaji ye. Hariye jenen alaunema. Bidi dhinsanana nidhe shuen piyong biro. Bidi di pongya bado di payam. Idhi dhanga nidhi vidan yahan dhanga baumya zalebe. Bjo bjo baba miwe nire dwe. Dharin dhau nire dwe jang. Mama Hariye Dibira Jaunaga Narvi Nathaya Sinaloma Bidi Dinsanana Bidi Di Pong Vira Shwimbyo Nibara Yelo Ima Udana I Udanga Udane Di Gong Swamadwe Juye No Muge Shale Thadi Gang Alam Veda No Oba Daino Mahobabu, Poyo Obyojinga, Denaibe. She beg a season de Mialone Dreja Molo, no Senai Gueya Dore. Kay Alla Amya, we beat a cana bia. So, Idame Bonyam Bori Nyanada Bissio Hodu Shambia Yadvi Dado E. Damadana. Dhamma Buza, Dhamma Dhawana, Dhamma Dedana, Viregu, Yelura, Ikamudi, Bari Nyai, Atalaba, Pshipa Siddhati, Ikamu, Udo Pogo, Donsetabo, Chinli Gonda, Nalu Biyama Tadawa Bhaundo A Anyiya Miya Wengha Bhagavi Toto Miyaswa Tadawa Dodi Ikamu Go Chyati Jaywe Amya Yaywe Wanta Jati Chanta Jati Pyebhazeda Kuda Amya Amya Amya
Yura mujaba gongla. Taru, taru, taru. Kudo, mia, mia, mia. Yura mujaba gongla. Taru, taru, taru. Kudo, mia, mia, mia. You know.